Тӗп хуламӑр пысӑкланса та ӳссе пырать. Ҫӗнӗ микрорайонсем ҫӗкленеҫҫӗ. Ытларах кунта ҫамрӑк ҫемьесем йӑва ҫавӑраҫҫӗ. Ҫавна май ачасене шкула ярас ыйту мала тухать. Ҫӗнӗ шкулсем ҫӗклесси хӑш-пӗр микрорайонсенче ҫивӗч тӑрать. Пӗлӳ ҫурчӗсем хӑпартма федераци шайӗнче те нухрат уйӑраҫҫӗ. Ҫак ӗҫе банксене те явӑҫтараҫҫӗ. Ятарлӑ программӑна хутшӑнса малашне Шупашкарта вӗренӳ ҫурчӗсем ҫӗклесшӗн. Раҫҫейри Прошкола пӗрлешӳ тӗрлӗ банка вӗренӳ ҫурчӗсене хӑпартма явӑҫтарать. Чӑваш Республикине унӑн ертӳҫи Алиса Денисова ӗҫлӗ ҫул ҫӳревпе ҫитрӗ те республикӑра шкул ҫурчӗсене хӑпартма укҫа-тенкӗ тӗревне тивӗҫес тӗллевлӗ. Пӗтӗмӗшле ҫичӗ заявка тӑратасшӑн. Вӗсенчен пӗри Солнечный микрорайона пырса тивет. Асӑннӑ микрорайонта ҫӗнӗ, хӑтлӑ шкул кирли куҫкӗретех. Паянхи кун кунта шкул ӳсӗмӗнчи пенсие тӑватҫӗре яхӑн ача пурӑнать. Пӗлӳ ҫурчӗ ҫуккипе ашшӗ-амӑшӗн хӑйсен тӗпренчӗкӗсене юнашар районти шкулсене ӑсатма тивет. Аслӑрах ӳсӗмрисем паллах хӑйсем тӗллӗн ҫӳреҫҫӗ. Анчах та хӑрушсӑрлӑх ыйтӑвӗ сиксе тухать. Ҫул урлӑ каҫасси тата ытти те. Ҫӗнӗ шкула Солнечный тата вунтӑваттӑмӗш микрорайонта пурӑнакан шӑпӑрлансем ҫӳреме пуҫлӗҫ. Шкула ҫӗклеме, паллах, сахал мар укҫа-тенкӗ кирлӗ. Сӑлтавӗ, шкул хӑпартмалли ҫӗр лаптӑкӗ айлӑмра тата пӗчӗк юханшывпа юнашар вырнаҫнӑ. Ҫакна май ҫутҫанталӑка сиен кӳмесӗр тата мӗнпур кӑлтӑклӑ самантсене шута илсе объектӑн проектпа смета документацине хатӗрлемелле пулӗ, палӑртрӗҫ тӗлпулура. До 31 января подадим заявку. Кӑрлач уйӑхӗн 31-мӗшӗччен федераци субсидине тивӗҫес тӗллевпе проекта заявка тӑрататпӑр. Шӑпах та ҫакӑн йышши программа ҫӗнӗ микрорайонсенче шкул хӑпартассипе тимлет. Районӗ пур, ачисем пур, ачисене вӗрентес тӗллевлӗ ашшӗ-амӑшӗ пур. Вӗсем вара кашниех ҫӗнӗ, тин ҫеҫ ҫӗкленӗ шкулсене хӑйсен ачисене ярас тӗллевлӗ те. Ҫитес вӑхӑтра кашни шкулпа заявкӑсене тӑратӗҫ те. Шкул валли укҫа-тенкӗ уйӑрӗҫ-и? Вӑхӑт кӑтартӗ. Хальлӗхе вара тӗп хуламӑрти ҫичӗ шкул ҫурчӗн те проектпа смета документацине хатӗрлессипе тимлеҫҫӗ. Эрне кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Николай Скворцов.